Am yal aseggas, tasebtit Tiregwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe.